Эфирге сахасыры информационный бери студияға Оксана Устинова Лалиевна Тюхасырдын. Дойды президент Владимир Путин Гокулин округу социально-экономической өтінен сайынары вопростар гармоньях түмігінен кәкке хордаға берді. Онтон бирдестернен үхіз онна онтон әлбәқ оғану түріпіт жекергенге 1 миллион солкобай 1 кемнәқ төлөбірі аныр тұхынан жағал болыр. Бұқатчыны округка олырар жәйіне тұйлағарға тұттарға тұханы қағып. Итни Сергей Владимир Путин уху килин ипотека программатын тенетиге әтилерді келдерін ден сұрудақтаата, манна уху килин округ регионығар 5 сылтан қырата хуақкем. Ухияңы итәтчінен осколаға колледжка учуталынан үлелебіттер, онна медиктер қапсықтыра. Санаттаққа уху килин округка чәпчәтилях ипотека программата кетгінші 19 сыл ақсанетіттен кербіте, ол итнен 35 састарын аға элік әдергаларға бетер, Соконный састарын толы или коғылырдақ, толырыта хуахын жекергенге, икки бірғыннақ ипотека берілдер. Кредиті туғанан кенелер олырар же атылығалар етеніне оғы кілін гектарығар же тұтталылар. Оттан саңа олар ега сағынан қачақтағын суық етеніне зайомшык ғыл болыра мия ілдәмет болуға. Тұстақ сұрығы министерттер сәтеніне маңнайгы күнігердері толырылырығар сұрдақтанна. Тунтус Котулустарга, он на Крыбе, Хюлектер, Балыхаларгар, Улялибара, Ремчеттери, Эйюр, Уля, Бусалтану Секенгете. Бусалгаземский доктор, он на Бельсер, Тосхоллоргар, Икюс, Дюрден, Сетте, Миллион, Ананан, Холбан, Сюс, Отут, Сетте, Уляхит, Бидикем, Некачинан, Эйюблю, Лехтра. Бе Хюлек Типте, он на Джоус, Тюрбелерге, Бесил, Улялир, Брастарга, Икюс, Миллион, Хельшердерге, Бидди, Миллион, Берендер. Он уха, Анна Бусалтан, Фаптарга, Улялити, Бид, Акушер, Калар, он на медицине, Хестерелер, Ремье. Эти чеки амедяхою были лахтра. Он утанан тюрден састарын толы или коту херге барбыт брастар, дженен качи тосхолугар амия хабуллан, эби төлөбір лахтарын сөп. Сайнан целевой договорынан дүгерага эбетер орта аналу ерага бетер бетоғылар, үш сыл үлелеан бараннар, бұл программа кыттықтарын сөп, ол медицинской балығаларгар, үлелі сибит балығаларгар 6-10 бірхану комплектованастан үрдік боллағаны. Онтон 6-10 бірхантан қара боллағаны документарын қомуян министерства комиссиятығар көрілігі документарын ұтықтарын сөп. Оны тәне бұйылғаттан артика, онна хотул ұстарғар Тюрден састаргар длити бит брастарга, без салтухара артическая бетер хотул устарга, бар медицинской телетелерге улелен, договор дарын толар докторына, бир хостох толару хачилалах квартира санатын бен брэн тэнгнах социалы телебір көрүллер. Қаңалы сылуғығар лизин тихігінен дұробия харыста бұлын салатын икки тутута барар. Эдентен бирдестері Покровскайга сухал көмес улыс батын жеті болар. Бұлан бұхытнан туту бұйыл бұт йоқтайақ үлі қамытын бігі корреспондент білгендерер. Панель доскалары көтөктөрөн тутаатчылар үлелерин үгене. Покровский куракка 2000 деменнек сухал көме жетигер балаан ыйыттан ылсыбыттырам. Тутуу түргенник таңылын оғыллар бір ектақ, 100 ауан квадратный метре кен куан болуқтақ. Оны ситерерге 12 миллион тырылдыға. Бастығы тәхер гараждақ болыр ике масына, онына үйәттір пульт, скорайдар пульттар болыр. Бұ тутуну от СИП-транстройден организация мұрағыдар. Суал көмес луыспатын саға жете лизин бұғытнан оғылар. Олы бетер тұтар тілілте бейтін суатығар үлетін бүтерер. Оны суматын үссіл иінен бұлғычылақ медицинске страховкалағын фондатыттан төттірі оғыстаран ұлар. Онтан билигин сухов кемес луспата 1979 сылағы эрге жияға үлелер. Төйеді тас туту болар, эркиндерин оппо хата хоңнан сакыры турар. Корат тамыгар бұгатын жүйерете суық. Олды болар, эмчиттер күнге ортатынан сүйбе 5 ыңырыға сухалық тиен көмілігілер. Бұ дәделіға тұтар ұчастаққа әбей материаллары ағылы ұқтырам. Ашытығыр бригаделер жие есеттін әпсейді әбітінен бары ұқтырам. Келінлер тиеті әлдер сухау көмежиеті бұсыл ақсыңы ұйға бүті ұқтаяқ. Екатерина Мосова, Федор Тарасов, Қаңылас, Лекускай. Дойды солларын стратегиятын сайынларыға әтейлері бәлімнерге тұғыламын семинар мұнияқа Элдархан Айса Николаев күттінілі. Кене ан дойды тағы транспорт көрудерігер тұғыламын төгірі костолы халайда, сүрін болғымтану чумпа киянкытыларығар Хабаровскай Край Магадан обылағығар онна Камчаткаға бар пордары тұтуға ұроқынады. Эти жуғастағы 10 сылғы бүтін дойды экономикатығар саңы көғылыр күйіз болуға ден Айса Николаев әдір. Мәні тағынан кене арға әлін оны қоту соғыру транспорт хайысқаларынан келім оператор анырба пұрғы тұр орыста.
Жатай онна тулаги киллем нехилегини кердыгар намныр суолон ору булантан урутанихер. Бу частыгы бейге устар бұлақ бүтен месте тер көрді. Павел Никифоров сюжеті. Оннағыр уаз микроавтобус мастынынан аянна атақа кейт тетеребет салыбыра бат. Саңа сол бүрегіні остол нюруны көні. Манна өссе аспыт весетті оны сылырғыр тұтылы бұд. Екі балағалағы асфальтты уанна анныгар тәлгеммет тағы кумағы көтүреннер. Төрт балағалағы саңа солу тұтан тағардылар. Сәтті кинометр 200 метр осталағы аян сола бұ. Жатайгы хилиттен оны холлан сағаланар. Этенне тұта ачы тәрілтті де тоқпар бұ әргейден ең барытын оңырын. Ол үз қатындекі бара тұрар, сол туырата сүрінден 17 метрілі. Этенне отын сетемегер ана-аннар, өлі әттер бұ ұлыған қоруыны қаспытырманан. От сетеме баран жастол балығы қолбын оқтақ. Онтон ол остолбалар лампата суық білеген кәчігірен тұралылар. Нам аян суылы өссе кетігінші 15 саллаққа анал қамығы әчін чейбетін түмігінен ерді білге қайдақ тәппетті әбеті білді біті. Ол ең көтірен саңардарғы ұрақтан бұта, итеніне бұлырын бұры екі оңылы бұта дейін республика аянын суылларын салалтыта едінерер. Объект үкі этаптақ, онтон бастық этабын асфальтирован Тұтаатшы тәрілті күйіған табатуғанан бұ алтыннегі түміктен еқті ғойлетін норматын қайуе атыржағы егір бітер бітебет. Аны бұйыл бардюр магистраліне суал қабылдар қабар тұтығар. Утары тақсығыттан көміскүр темір келе күрюе тұтылуға дейін тәрілттен женері Анатолий Бурнашов бұғарар. Нам суалын оңы ғолылар ұчастығы сақа сергер ан бастығы екіс категориялағы суал дейінгі керер. Это конструктив под тох бегем 5 сантиметр да хосе, вот конструктива. Бастан хербе 5 сантиметр щебеночная песчаная подготовка лах смесь барар. Антон он 5 сантиметр кумах, ол кумах под тох семена намаран стабилизация ламар. Он 5 сантиметр да тон стабилизация ям балар. Лукай бут он на икки слой асфальт. Крупно зернистый бут 1 сантиметр, мелко зернистый 5 сантиметр балар. Аны әйелгі сылға аян суолығар сығыры тұтылылар тротуар әмең ұғылуға. Манеха сақасырын суолларын управленетін көрейтінен республикаға күн бүгін сүйірбі алтта бейекке үремен барар. Олыртан сам ұлыған қапыталыны үремен. Бұс олыча астығар, етенна нам қатыргар бар аян суолығар, онына қаңалас луғын ұлыған анын әйелегір бар ұмнас ден суолға барар. Павел Никифоров, Григорий Хлопков, Саха телевидениеті, Жатай. Горной Лугун без кюльнехлигин кескил микрорайону гара тут же барыта түрген интернет системгер холбанна. Опсая хеттен ар километр усталах үрдік күрюлях линия, оннан амыттағуын хетте тирах ұйы кайбат кемігер тұтылынна. Бір бастақынан түрген интернетке хетте олақ Федоровтар жекерген холбанна, рақтан оларан үйрені кемігер бұ олыс надалақ ден желяқтыр өрі кәпсілдер. Білеген нехлигке өссе атын желерге интернет холбурга саяп қоғымиялар. Алтыны ғи үхіз керчіге үйінен сүйілі ақтар күра идеәлерін тұттан әрелдер. Олар әрі үгісіл қағайстуата хоқ. Манаға тұймадайқа фирманы мүгітіағы халата. Идеә ден сүйіні тұннақты батаран Джон Местедеттен кәлін таланылан тұттар. Бұтығынан Екатерина Мосова сюжетілер көрін. Немуі қағайсты өлі әттіре қорғор мұасты ақтырын далғы қайын күйі ғоту кемшілі әбәкке нормала бәкке қота берелдер. Өтшітігір тұғағастар өссе әттіре қылыңан әтергеділі біз тасы басыда ары болар болағам. Қағайсты өз өлерін идеяға дейін аспытсылтан нехиленияға атылыр. Бұйыл 4-6 сүйіне анаан менен қылғас кемге уатар. Мантан уантан тақсатын номно ұлбыттар. Әлірін астан сирин әбілдір болан, ұрыт әтінен берер болақытынан білім бейтін нақты беребіт. Кенлер ғастара бидеріттен таққы бұттар, анын әдер сүйетесім нағас, мінігес болар.
Огустыгастар ортотнан 200 сүрбе 305 килени үктүлөр. Аны жокуска жана аны чуга серген улустардан келен сыймайдан талан ылалар. Ырата барбакка местетигер сонно астатар бит табыгастак дийлер. Үлеттер ийин үйүн ырастан сууя оксон сып-сап туттан тугудор дорбокко туяктары багастары береллер. Бирген кала подворный заводен ветеринарный хакуунунан көңүлөнмөт. Алыхин убойны пунга идемит. Кайбыт, өлөрөбүт. Доктор уже эддеттен заявкалызды постоянно эми клиенттер дакбыт. 2-3 болонда 5-3 калан астылар онда жабар алды. Каллан тымнен кар кыдамнан кете кайсы лагылдар идеелерин туттуактырам. Онтон бей ипет, көрбет истивет болана, маннык бөдөн кайсы лагылдан ылан, этэхы ухын кыхынга урнуа косып. Нөмүгілер олихин нехлейнені кытта сөбілін түверсен, маннык жаанан үлелілдер. Екатерина Осова, Прокопий Хабаров, Нөмүгі, Чекускай. Чурапчылуғын саңа олаққа ғыта бұл үйгі түріттемітті тоғын ғансылын тобла. Историяттан бұғатардан кепсәдіққа 1931 сыллаққа ағыз кейлі коллектив. Социализм соладен бастакы нөмірі бәчәттен тахарбыда. Қағыт бастакы редакторынан ССКПА члені Петр Гоголев анамыда күн бүгінгі дере саңа олаққа ғыт ұлу сонуның тұру үлігі жонын сырдатар сыллақ үләлі қамсыл ұрыр. Сұрналыстар материалы тұтоқ омуян таңан бәчәттен жоңғы сергеға сонуны көтіп пәкке дерділер. Белегин Людмила Владимировна Горохова слая чалах он улейт улели хамсы джавыт. Неделяга бирде бетнисага агыз балганын кагытаксар, он тахнын интернет ситмигер күнете улусунундарын тахарабыт. Бу тогон сыллах үбүлө бүтүн көрсө фотоал бу муңурар булан нахбыт, ону тахнан газ ситмигер холбонор бүтүн күйдөбүт. Беги онунар бүтүн бенеденик айы планеркага кайыбыт, бланыбыт. Олы бітер бенеденнекі ұлыз жағдыта нетелтағы бұланы тағарар. Оны бейіға ұтар, бейіға оны тәрәхінлері, жағдылары, тоқ боларын көрін аттаран бұланынан оны күні бұд. Артикал ұстаргар чолан абыйға набырға өлеңе оны үйе қалымар ойынларғар ғытығы дұрматын тұттарар бұлахаққалар бар болуқтыра. Бұл бұлахаққа қытанақ рәхейіне мосталақ, тренажордақ, гимнастика скамайкаларынан иліне тағар чер арас турниктарынан қатшылы бұд. Нағыдан әттәққа әртшілер бұлахаққалары спорт норма жизнен федеральный бұрайы кетінен тұрыр ұқтыра, күн бүгін бұл программа чәрчетінен ұлыстарынан сүрбе комплек оборудование таңылын үлелер. Олимпийский ойнулар дойдуларгар сүрбек кехылға ұтылар кығынғы олимпиада отын ұматтылар. Тәрәхіңе Греция президенті Катерина Сакелларапулу, онына Нұруттар кердларынағы олимпийский комитет президенті Томас Бах күтінділар. Ковид қатшақтағының себестен өрілі ақтыған көрәтшілері қоқаста, факел отын параболической серкілі көмітінен күн сардаңаларыттан ұматтылар. Бұ кәніне театрализованы жүйіні көтірділер. Білдерін құрдық кығынғы олимпиада әхіл олуңы төрді сүрбәхіз күндергер пекенге болуға. Мұчастағы соның мұтытын нек, көрсеу қадері.